Shmai a chroeso. Yn y fideo yma, i fi mynd i ddangos i chi sut mae recordio'ch darn sain chi ar gyfer yr ensemble Rhithiol. Erbyn hyn, byddwch chi wedi derbyn y trac cyfeiliant wrth eich athro neu ty pwy sy'n trefnu'ch ensemble chi. Ar gyfer y recordio, bydd angen dwy ddyfais arnoch chi. Un mwyn chwarae'r trac yn ôl, a'r ail un mwyn recordio eich sain chi. Yn y dull yma o greu ensemble Rhithiol, eich sain chi yn unig fydd angen yn gyntaf, ac yna byddwch chi'n meimio ar gyfer cael y fideo pan fydd y trac sain wedi gorffen. Mae'n bwysig iawn i chi gofio pan fyddwch chi'n recordio'ch trac sain ar yr ail ddyfais yn bod ni ddim eisiau clywed sŵn y trac cefndirol yn dod o'r ddyfais gyntaf. Felly, bydd angen clustffonau o ryw fath yno chi i gysylltu'r ddyfais gyntaf fel mai dim ond sŵn eich llais neu'ch offeryn chi sy'n cael ei recordio ar yr ail ddyfais. Os randwn ni nawr ar y cyfeiliant, fe glywch chi bod y trefnydd yn gofyn i fi i glapio ddwy waith ar ddechrau'r trac. Mae hwnna'n bwysig mwyn helpu'ch trefnydd chi i gael eich trac chi mewn amser gyda phawb arall. Dewch i ni gael gryndo ar hwnna. Iawn, te bawb, clapiwch gyda fi ar ôl 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Right. Iawn, ni'n barod i recordio. Cyn i chi ddechrau, meddyliwch am yr ystafell i chi'n defnyddio. Ar hyn o bryd, dwi yn y gegin sydd ddim yn le delfrydol. Mae'r tiles caled ar y welydd yn creu tipyn o atsain mewn yma, felly bod chi'n clywed ar y fideo. Felly bydd ystafell gyda llenni mawr meddal neu rhywbeth fel yna yn delfrydol. Gryndwch i weld os na sŵn yn y tŷ, os peiriant golchi yn mynd, ydy'r dishwasher yn mynd, ydy'r ffenestri ar agor, ydyn ni'n gallu clywed ceir ar y hewl mas tu fas. Triwch sicrhau bod eich stafell chi mor dawel a phosib cyn dechrau recordio. Ar gyfer recordio'r sain, dwi'n mynd i ddefnyddio app Voice Memos ar yr iPhone. Os oes iPhone gyda chi, byddwn ni'n argymell bod chi hefyd yn defnyddio yr un app. Os ych chi'n defnyddio ffôn Android ar gyfer recordio, yna mae digon o opsiynau i chi ar gael ar y Google Play Store sy'n gweithio gwmws yr un ffordd. Os nag ych chi'n ffindo app Voice Memos, llusgwch eich bys i lawr ar sgrin eich iPhone a teipiwch y geiriau Voice Memos a chi'n gweld mae wedi ymddangos fyna. Cliciwch ar yr icon mwyn agor yr app. Iawn, fi wni roi'r ffôn nawr ar y ford fan hyn, ddim yn rhy agos i'n heg, fel bod ni ddim yn cael sain sy'n aflunio, sain distorted. Cyn dechrau recordio wrth gwrs, mae angen i chi blygo eich clustffonau i fewn i'r ddyfais sy'n mynd i fod yn chwarae'r trac cefndirol. Nawr gallai'r ddyfais yma fod yn ffôn arall, neu'n iPad, neu'n unrhyw fath o luniadur, unrhyw beth sy'n galluogi chi i fynd at y trac mae'ch athro chi wedi hala i chi. Right, fi'n plygo hwn mewn. A nawr wrth recordio, fydda i'n clywed y trac cefndirol a'n gallu clapio gyda'r athro, ond bydd y recordiad ar Voice Memos ddim yn recordio'r sain yna o gwbl. Fi'n gwisgo'r clustffonau, yn pwyso record ar y ffôn, rhoi eiliad neu ddwy hwnna i ddechrau. Yna, i fi'n dechrau'r trac cefndirol, yn clapio gyda'r athro pan maen nhw'n dweud, ac wrth gwrs yn canu pan mae'n amser. Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben to, hedwen ar ei ben a dwy gos breno, ho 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 ho. Sylwch chi fyna, gadawes i digon o amser ar ôl gorffen canu cyn stopio recordio. Pidwch a torri'ch nodyn ola bant yn rhy sydyn. Nawr, cyn hala hwnna nôl i'ch athro, mae'n syniad da iawn i chi ryndo nôl ar y recordiad i wneud yn siŵr bod dim gormod o atsain neu bod y sain yn aflunio achos bod y ffôn yn rhy agos. Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben to. Os ych chi ddim yn hapus 'da'r sain o gwbl, recordiwch e to. Symudwch y ffôn yn bellach bant
yn agosach ato chi neu triwch ystafell arall. Os mae'ch ensemble chi'n cael ei drefnu trwy Google Classroom, dewch i ni gael gweld sut i ddanfon eich recordiad i fewn. Agorwch ap Voice Memos, yna ar y recordiad cliciwch ar y 3 dot ac yna dewiswch Share, sgroliwch ar draws yr apps tan eich bod chi'n gweld eicon Google Classroom. Os nad yw eicon Google Classroom yn ymddangos, ewch yr holl ffordd i'r ochr dde ac o dan y botwm More, fe allwch chi ychwanegu mwy o apiau i'r ddewislen yma. Cliciwch ar eicon Google Classroom. Cliciwch ar enw'r dosbarth mwyn dewis y dosbarth cywir. Nesaf, dewiswch Attach to Assignment. Cliciwch ar yr aseiniad. A dyna ni, mae'r recordiad wedi llwytho, ond mae angen i chi wedyn symud draw i ap Google Classroom mwyn ei roi fewn. Agorwch y dosbarth ar ap Google Classroom a symudwch draw i'r tab Classwork. Cliciwch ar yr aseiniad. Ar waelod y sgrin ble mae'n dweud Your Work, llusgwch i fyny ac fe welwch chi eich recordiad sain chi wedi atodi fyna. I roi recordiad i'ch athro, cliciwch ar y botwm Hand In. Os nad yw'r ensemble cael ei drefnu trwy Google Classroom, dyma sut mae danfon eich recordiad gan ddefnyddio Google Drive. Cliciwch ar y ddolen a bydd y ffolder yn agor ar ap Google Drive ar eich ffôn. Nesaf, ewch yn ôl i ap Voice Memos. Bydd angen i chi safio'r recordiad i ffeiliau'r ffôn cyn ei uwchlwytho i'r Google Drive. Cliciwch ar y 3 dot. A'r tro yma, dewiswch Save to Files a cliciwch Save. Ewch yn ôl i ap Google Drive. Cliciwch ar y botwm Plus ac yna Upload. Dewis Browse. Fe welwch chi y recordiad yn ymddangos ar ddechrau'r rhestr. Cliciwch ar yr eicon a bydd eich trac sain yn uwchlwytho i'r ffolder. Yn ola, mwyn helpu'ch athro i gadw trefn, cliciwch ar y 3 dot drws nesaf eich recordiad, sgroliwch lawr i Rename ac ailenwch eich clip sain i'ch enw chi. Cliciwch Rename a dyna ni, rydych chi wedi uwchlwytho eich recordiad.